Kardom don marli, pini neli puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon nai channel Karbi TH 2.0 along. Lapen pini a video abang nanglitum aphan nangkevanpi abangke aphrang isi mane sorkar pen isi a card mane launch do, ke-launch tang do, Ayushman Bharat Arogya Card pupu, PMJAY pu a card. Laso card ke ajahak ke a card ta longlo mate selamlo. Mane laso card abangke benefit abangke ale abangke mane sorkar pen 5 lakhs akerap mane sodet un-edet pulote 5 lakhs an akerap kipi pi pu a card lo. Lasi kachini atum abang pen an amonit atum abang selamdunlo laso card kelongdun ta dolo. Lapen longlelang pulote laso video langnon, longle atum abang. Lapen kosonsonsi kelongji ma laso card mate kosonsonsi download nangji ma. Labang non akimi a process lo labangke. Atumi hetsi mane launch korilang laso a website abangke. Lasi video abang nanglitum kecheng pen kejut an langnon. Dalo pulote nanglitum chinipo. Lapen non kelang bom neli channel along jongsi akimi lang pulote ning aklong pen neli nangchiningri abangke subscribe tha. Lapen la bell arjan ta do, la bell arjan nang ta berdetnon. Dalo pulote mo non phi neli kaprek kaprek a video le upload seta nanglitum a mobile along nangkele rokji aphan. Lasi padar depin pen la intro ajiso lang-iknon lapen video le chengpon phitlo. Aphrangsi nanglitum Chrome browser abang ingpu-iknon. Chrome browser ingpu-ikdet pen search or type web address pu along ketok dam nangji abangke. pmjay.gov.in pu lason tok dam, neli la link description along pidetpo, laso video aber pidetpo neli link abangke. Lason search det pen aphi nanglitum athengno lason interface nangklangpo. Lasi labangke non akimi update. Pini atumi si update kevang lang. Aphrang ke lake CSC ID mate CSC center alongsi kelonglo. Lasi non desktop size abang nanglitum dak berdam-ikdetnon. Lapen dak la aber ketok doji. Lahai hui nanglitum dak pore-ik tame. Lapen dak register yourself, search beneficiary pu doji. Lapen do you eKYC, wait for approval pu doji. Download your application, oh, sorry, Ayushman card pu doji. Lapen lahai hui dak nanglitum ketok do sitame nanglitum non abangke nanglitum along ID, nanglitum ID abang selam paphrang nanglang. Lasi ID selam paphrang aphan dak registration along ber-iknon. La registration along berdet pen aphi nanglitum athengno lason interface nangklangpo. Dak nanglitum mobile number lapen Aadhaar number abang nanglitum dak ber-ik nangpo. Neli dak mobile number lapen Aadhaar number ber-etlo lapen non submit pu doji, submit along nanglitum ber-iknon. Submit along berdet pen aphi nanglitum athengno lason isi interface nangklangji mate pop up vangji. Lasi nanglitum dak la terms and condition abang nanglitum accept dak tick dak berlo te choklo. Lapen automatic lason vangpo. Non nanglitum a mobile along OTP dampo, OTP abang nanglitum dak ber-ikdetnon. OTP berdet pen aphi na nanglitum la valid pu along bernon. Valid pu along berdet pen aphi nanglitum athengno kaprek interface nangklangthurepo. Ako SMS nanglelepo, la SMS abang nangnelo nanglitum. Lasi nanglitum dak eKYC abang dak complete lo, lasi pop up vangpo. Dak la OK ketok do, la OK along ber iknon. Lapen dak nanglitum asapso inghong ikchet nangpo dak. Inghong ikchet pen nanglitum la Aadhaar card along details haihui abang nanglitum dak cheklang lappo. Lapen la aber abang fill up nanglang, neli nangthanpo kosonson ma, dak nanglangdun ikdun non. Dak la communication address ta jongsi same pule dak tick pidun non. Lapen la aber abang nanglitum role details abang nanglitum dak fill up iknon. Dak BS ason 2.0.2 lason labang le select iknon nangli. 2.0 abang. Lapen dak lapu akung do. Dak role pu abang do. La role pu along abang nanglitum select iknon. Dak CSC user agency ADIMS lahai hui do. Lapen nanglitum dak keber ik nang abang self user pu ber iknon. Mate select iknon. Neli dak district abang pen toktedet mate. Lapen det lahai hui along nanglitum fill up thai pen nanglitum la create mate la aber do, please tick the box pu do, o dak nanglitum tick noi. Tick det pen nanglitum dak login name mate nanglitum amen dak tok ikdun non. Dak neli amen tok ik-etlo lapen la athak do, create pu tok do. La create along nanglitum ber iknon. Berdet pen nanglitum athengno lason pop up vangthupo, nanglitum OK ber ikdun non. Dak nanglitum non SMS ta user ID haihui nangpi-etlo. Lapen dak inghong ikchet non, nahok ta ber bidet ra. Nanglitum aphan kaprek a-page along nangponthupo automatic. Laso page along nanglitum lason thekpon longpo sitame nanglitum dak jat ta ber nangnelo mate thangta klem nangnelo. Back dam ikra nanglitum la first keklem ason klemnon lapen first a-page ason lapen dak three line do athak. La three line along dak do register sign in pu do, dak ber damthu iknon. Dak berdet pen aphi nanglitum dak CSC connection pu do, CSC la CSC atum aphan le kapreklo. Sitame non la sign in nanglitum dak mobile number la athak mobile number berdet pen nanglitum la sign in pu along ber iknon. Anpar la sign in along ber iknon. Sign in along berdet pen aphi loading po. Loading po nanglitum athengno dak nanglitum a-mobile number lapen dak verify pu tok do, la verify along ber iknon. Lapen det OTP nanglitum a-mobile along le thulepo. La OTP abang athak ber ikra nanglitum la valid pu along ber ikdun non. Neli dak copy kori-etlo OTP, lasi neli ako valid along ber thulo. Lapen OTP has been verified successfully pu nangklangpo, dak OK ber iknon. OK pu along ber ikdet pen aphi nanglitum athengno lason page che-open po. Athaksi nanglitum a-photo mate mobile number nangli profile dopo. Lapen nanglitum la dak select iknon, rural ma urban ma. Dak select det pen nanglitum la select state select iknon. Lapen district. Lapen block select iknon nanglitum. Lapen village. Neli dak example neli apar dak nanglitum automatic dak vang thaipo a-list abang. Neli dak fill up etlo. Asapso neli dak video abang views check lo. Lasi lason details nangklangpo, neli angsong fill up thai pen details nangklanglo ya. Neli dak example kaprek arong amen si pi, lasi dak card status pu do, la card not made, lahai atum e card kelongle atum angse lang. mate semar me atum angse lang. Lasi nanglitum nangli jongsi komatne jongsi ning kehang la card selam pi methang arong amonit atum aphan lahaihui pulote nanglitum selam pi me. Lapen lapu akung do-i nanglitum view pu do-i. Jongsi dak amen dak longle pu dak la search pu do-i, search along ber-iknon. Dak amen tok-iklote nanglitum nang-ikpo, non view. Dak view pu along bernon. Network asapso problem hoi si arjuding hoi hoilo. Lasi video abang skip kedetnon, skip lo pulote nanglitum chininedet tahai. Neli ako ri dak berponthudetpo. Asapso chonghong-ik cheno neli dak. Lapen berdet pen aphi lason interface vangpo nanglitum athengno. Dak amen lapen date of birth lapen district haihui dopo. Lasi get details along bernoi nanglitum. Get details along berdet pen aphi nanglitum dak enter your ration card pu do-i, aphrang ke-apply ahut lake ration card si pidun, laso ration card number nanglitum dak bernoi. Lapen get details along berlote nanglitum along details nangklangpo. Lapen nanglitum dak eKYC, eKYC mane Aadhaar card haihui pinon. Lapen Aadhaar card pidet pen aphi nanglitum nini nithom aphi nanglitum la card abang download phit longpo. La video along nanglitum thekpon longpo tahailo, kosonsonsi ka-fill up nangma, ma kosonsi ka-apply nangma, lahaihui nanglitum chinipo tahailo. Lapen jongsi chininelang pulote la neliphan la comment along sitame nang-arju-ik tame, lapen WhatsApp number ta neli hadak description along dolo, WhatsApp along le nanghumri-ik tame. Chinine thekthe ane neli nangthandunpo. Lasi laso video jongsi langmesen pulote nanglitum please pen share tha lapen like, comment haihui abang nanglitum tingnir rinon. Lapen choningri alam abangke 1K nangpeplengdunnon nanglitum ning kangsam pen. Neli jongsi 1K pleng ante nanglitum aphan neli giveaway mane adjust tame nangthik pidunlo, lasi 1K nangpeplengdun tha. Lasi pini avideo along ma la-anchotlo, mo next video along le chetong nang, dome thakme, kardom.